gui tong mani mor kini budu bai ang le kubul ja khaini buskango ang le him ja pio kha phanang are ro ni ya mi pio kha ke beng nai boro ni ya mi pio kha phanang are ro ni ya mi pio kha ke beng nai boro ni ya mi ani kai tor ano muthang nai bini thani se yang khor bomo ani kai tor ano muthang nai bini thani se yang khor bomo Dini chubamu ano ruoi ani yaprite kaslelia Jesus ani kati thakra ani lamano pina kuriklayo Pio kha nasle romi yami Pio kha sansar samsoni yami Pio kha nasle romi yami Pio kha sansar samsoni yami ani kai tor ano muthang nai bini thani se yang khor bomo ani kai tor ano muthang nai bini thani se yang khor bomo bini thani se yang khor bomo bini thani se yang khor bomo
नोंले माया गोनां नोंले खायराव मागां नोंले हामजा मातेर मागोनां नोंले मोथां नायफा जोंनाव थियाव नायफा लामाखौ नरनाय आफा नोंले माया गोनां नोंले खायराव मागां नोंले हामजाक मातेर मागोनां नोंले मोथां नायफा जोंनाव थियाव नायफा लामाखौ नरनाय आफा लामाखौ नरनाय आफा आफा न'नो सिमियांले खावो सुरिवै दौना आफा न'नो सिमियांले खावो सुरिवै दौना आनि लामा तंसा न'नो सिमिसे सुरिवै Suriwai lama tauna Sazda polata nang simi lobjana sugo nang no haya pangtai busu nang no tai cheng nai o apha nang le pa sazda Suriwai lama tauna
ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo Sekango ang lebasa na suya nini kok thairok nombo ang lesa na ranjaya sobraya no tidul yakhe ang le komoroi thana nini besekango ang lebasa na suya nini kok thairok nombo ang lesa na ranjaya sobraya no tidul yakhe ang le komoroi thana o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo lang jadi kau subrai nangani beba saya raw nakar jadi nitong tayo ano betul lang jadi o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai
kok khanai borok ni langmao khe hamsamung phaibo hamsamung phainai simia ayo kolok bo nai jesa borok sugui thangkha hingkhe abo baikrupna bagui se sugo kongsuknai borok eba dopha komorna bagui se sugo phia koinene khe tongnai rokno khe buise mati sao Pandani pelao olangmani khorang pandanai tonai jotta khapani takhuk tei bukhuk songno ang haina hai tinini pandawo hamjak mate ichibai rowi khakupur bailam sokjaphiyo belaki hambaina rok jottono o pandano nahi tomani bagui te kaitoni kok thairokno khnanani bagui naising tomani bagui narokno jottono ang hambai maruwo jongama haikeno kaitoni kok thairokno salbrum khnalainai srenglainai hakhe jongteibo pholawo tori logui manlaibana tini khesang khnalainai Sumai kesamnino Jakaria Bicap remcuku pang thamni simi pang sar jorana tui oro sung khnaiman lainai jesa borok sugui thangkha hingkhe abo baikrupna bagui se sugo kungsuknai borok eba dopha komorna bagui se sugo phia koine khe tongnai rokno khe buise mati sao tini sung khnalainai kaisa dophani kok a dopha belai kongsukha hage kaitor bai bukhrup jakha a dopha no Filistin dopha Alexander no kaitor samungo thepakha bukhrupnani bagui Filistin song makepekha kungsukmani bagui bukhrup jago okok thairano chung tabo kaham khe khnalainai srenglainai tamake phaidir samang tangsa sakang khanai bukhano tiar khlailai grana once ago ang sangsana yakar mathanai oh I need you nakar de ana oh I need you nakar de ana
once ago ang sangsana yagar mata Nawi tantanai khapani kiching no ang tinini olangmani kharang pandawo mathanai sa Jesu Kristani mangka tharbai haina hai khapangya pharilam sok japio kiching tinini pandawo kisang khanalaiwana tei srang laiwana Semai kesamni Zakaria bica barem cukuni tang tham ni smitang char jorano tibi khnai tanjanai khapani kiching jang Zakaria bica barem cukuni tang thani smitang brai jorao tama sijak tong khok tangai nelai kra siwana oro jang sijak nugo hake Tyrus baithangni bagai nokuchu krakhe tangkha hake hadului suk kobang rukphai te langmani harpek suk kobang rangsak kaham thumui rungkha naidi sobrai bono abuti rokno roglak hakebo boni phanno izlango supraknai hake bo horbai soksajagui painai ni changro sijakno kiching Tyrus songrokni nok kuchukrok tikasarni hawo manggaja ba jotna wansokbayo Tyrus no kalai sakhe soprok khogui yago nai manglak nai khnai dongni khapani kiching Tyrus songrokni nok kuchukrok tikasarni harogo manggaja ba jotna wansokbayo Tyrus no kalai sakhe soprok khogui yago nai manglak nai borokrok wansokbayo aro tongbai nai rok angkha Phoenicia ni borokrok tejlang toksa toklai khe tongnai borokrok aro belai rang ganang dopha khlai tisalaikha talsini romui Alexander a tejlang kasarni hano kitingui mörögui tongkha choprok khoknani bagui yago nanani bagui olokhebo kamiyung kasamni kwbai kedek rungjak tongmarokno thumrogui tejlango lurokha jangal lurokhata hake kuchu khlai lama snamlaiwi jangal snamlaiwi kamiyung no choprok khogui yago nalaikha swarok mala Alexander teboni borokrok tini chang omotirok bebakno nuklai tongo tayar no yago nai paima ulokhe Alexander Philistia hawo thangsa khota Zakaria bichap rem chukuni tangbo jang sijak nugo Askelon nuknai hake kirijaknai Gazabu abono nuknai hake kha nangjaknai tei Ikron bu abo haina angnai tamni hinba bo khatungma ha malasinai lasima singsa angnai Gazani bubagrabu sokomorui paijaknai tei Askelon wo borok tonglak ni chingro sijak nogo khnai tonjani khapani kiching omotirok kaitorno siniya kaitorni koknaiya kaitor bai kakmani bagui bu sok phaimani tabuk a thairokni gana gini ni harok Israel dopha ni borokni yago sok phai phibaikha atorwo borok rungtor kajaknai ongkharjaknai snamlaikha tei nok kuchuk kwbangma borok aro snam lai tisalaibaikha tabok astorwo no sai borok thangui tongui bai kukha soi Askelon abo tejlang rukngose tabuk jora a kamiyung bai khrujak aro no tongkho tabuk abo ahaina khumbari akorok snamjagui tongkha aro borokrok tongnai kwrikha tabuk abo tei kamiyung wngphiwi manliya bahai kaitorni kokthai aswk borokhe nangphaiwi thangkha nainaikhe belai wanama singsa mango Alexander a kamiyung rokno choprok khogui sokomorui Philistine sorokni phanno swbaiwi rokha amo haikeno kaitorni koknaiya kaitorno kebengnai borokrok ni sakao kaitorni bu sokphaiwi kiching Zakaria bichap rem chukuni tangdawo chang thanaisoni kiching aro chang swijak nogo hake asdod bwsak
falnai rok se tong siwana phia ang Philistia songrokni kung chukmang no sokomori rohornai nei changro sijak nugo asdorwo borok tonglak nei lesaya oro sajago aro borok khoro kaham rok tonglak homani kokse omo phia tini asdorwo borok tongnai tongo Alexander no Philistia songrokno pairi rusio borok tei dofa nei basawi mlia khanai done khapani giching thangnai pandao chang khanalaika salaika kaitor boni bus ni raidang snamkha Alexander no tei a Alexander ni bisingti kaitor omahai khena Philistia ni borok no bo sprakha bo sthumkha omahai Zakaria bichabrem chukne tangsni chang sijak no giching hake boni bukhukti ang boni thui tiklai nanai te boni bua bhai bua kazaro selengma singsa tongmarokno ang tiklai ronai hake kaham krung tongroknai borok bo phia bo bu chini kaitoni borok nai bo judai rokni thani bo tui phang nai tei ikron kheba Jebusite hai ungsinai nei chungoro sijak no kiching oroni thui bai selengma singsa manirok ongkha chamung hamyarok tei takjak mataini thani barok chak muirok no se hanmani kalaio kiching abo tirogo borok kwrung sonui tongi bai kha homani kokse Philistia sonrokni takjak matai khulummungno kaitor rosawi nai painai tabo kokhe haise jefru Kristo phirogui phaiphinai afruke borok Israel sonrokni kaitorni thani phirok bainai bobu chini kaitorni borok nai hanai Zakaria saw Philistiani bororok bhu kaitorni bororokni bisingo khopjak baiwana hake Israel sonrokni hamai no borok bhu thuk sowana a Alexander boni bwskango je kalai manona sosi sokomoro naisingna nangkhe naisingina bo sokomoro bo a tayar kamyongno yako nai paima haikhe nai painai bo naisingui phana Alexander asuk doro kaitor ni raidang kaitor ni buso kaitor Alexander no raidang haikhe samungo phnangkha bo abohai ma naising marok no mungsa nangjakya tan hinba bo krak no kusuk rok no ahaina yakari roya boni ongklogo tan hinba abai ki yakari rok angkhina bo belaikhe kirima singsaw klainai aboni bagi Alexander yakari riya Alexander tabokhe Jerusalem paching lam robokha bo Jerusalem no le tuma khlai phaina jengibo chongoro wanama singsa kok sajakma nuklayo Zakaria bichaprem chukni tangcharo chung sijak nugo phia ang sengkra rokno kebengui ani nokno kitingui sengkra rok tonglai murukjak nai nok snamnai kebo thangphai engui manyana tui abai ari rok borokni thani thangmanya khanai nei chungaro sijak nugo angkhagao oroni ani nok homani abo stesa nokthar borok snam laiphai mani nona hokna nei sabarok male Israel sasrok a Babylon hawo bisisni si matong baimani yagulo kahakrang khe puila Jerubabel teidului tubupru phirok lainai rok borok kaitoni nokthar snam laiphai baikha kaitor snanaibo bo abono Alexander ni yakni phiok nai nei a nokthar tangjak busa teteno kaitor phiok nai nei bo sakha amo kaitor sawo tei Zakaria khe abono seiwi narago
tamhin ba Zakaria kai to ni kok thai no poi to bu khlaioti kai to ni kok thai wo kha bu berawi rusok mano te bo poi to khlaiwo abo nang phainai nei khnai to nai khapani kiching kai tor boni nok thar no oro phiok mani sokomor roya khlai mani sing nok laika khnai to nai khapani kiching kai tor bo nai khang ke nono bo haine hagbeng ni yakni birman ni yakni jungjal ni yakni katerui mano kai tor ni thani khlai mani mung sabo krai hinke a kokdiari nade napaikna laibuma sinesha sewi klang mano ang nono khanarona muchungo bo sawo Jerusalem ni osai bo khorok nukmung nukmao bo sajakka ongkhori thangai kaplaisha phaiwi tongnai bai malaiwi di nei aboni bagi bo Alexander no nasingai tongkata hake Alexander kamiyong bai hakchal thalia nei osai kotor Simon Kena osai rok no tiwi tei kwangma borok no tiwi dolsa khe sukangai thangsalai bai kata borok Phoeniciani tei Chaldia songrok Alexander no roktarnai rok wansok layo kamiyong no choprok khokna bagui borok omhai khena lama srai srai khe manthai tei osai bokrok no butharnai nei buwakra borok no kokrojak abose tamongkha amale Alexander hakjalo tongdo tui rikufur kufur chomlai jak khlai nohor kheba osai rok no osai no bu osai ni ri chomja khe nohor kheba asuk simia osai bokrok ni motogo khebo kaitoni mungsi suite nohor kheba Alexander ganaro sokhena a kaitoni mangno borina chengkhata hake osai bokrok no bu Alexander bori sokhata khanai tanai khapani kiching kaitorni ari rokha kaitor no borio kaitorni busarok no borio tongmung samung kaham khe nukha khe aboni bagui cheng subrai Jesu Christ ni pohor chini langmao tongruna nangnai kiching subrai Jesu Christ ni pohor chini langmao tongkha khe subrai Jesu Christ no poito klayarok chini bising tui subrai Jesu Christ ni pohor nugui nono ano cheng poito khlainai rok no borok kaham mahin bainai ma bori bainai alkaku kheborok nuknai judai rok bu abahaina khlailai kha Alexander sorok no abono Syria ni bubagra tei buirok nuklai ba wana jaglai khayade ulokhe bo Jerusalem kaimiyongo habui nok tharo kaitor no se khulumuikha kaitor no se suriuikha kubun laibuma sawo ojai bokhorok Alexander bai malai uipru ojai ni rirok simi chumui thangya Alexander no tui kok diari suijak Daniel ni bijap no sasetlangai Alexander no phunuikha nei sabayo laibuma sinai rok abono nugui Alexander bukha nangjagui kamiyong bisingo habui nok tharo muitani barogui kaitor no khulumui khaphu nei salaibayo Zakaria ni kok diari kubuina angsokha tamni hinba Alexander Jerusalem kamiyong no sokomorlia Zakaria bichaprem chukni tangchuko chung sijano o Zion ni busajak tong thokdi o Jerusalem ni busajak khnadi nini bubagra phaiwi tongkha bongkha soi tei boni oro mothang manmung tongo bo belai koinene tei korai petua wo kasajak tei korai petua jikni busani arose kasajak ni chor sijak no kiching obutang belai khe
nang sok jak betang kici mothang man meng abono keplai eng meng eba phiok jak meng honai kok phil khe jakogana nei mawan sugo bon bobagra je bobagra pai meng tobiro phai nai te bo phiok na bagina phai wi tongo khnai totone khaking chung subra jisu kristo no poito khlai nai rok jebrphano chobon nang la tongo swabai male shaitan bai eba o hayungni matai hamya rok bai tei sum sok bai am jok mong rok bai abo tirokni kaplai khlainai pai mong ro phainai engkha subra jisu kristo beba kothoma kaham bijapno subrai kaplai ke jerusalemo hap mano tei suileikha tamokhe mathai simino jakaria ni kok diari ni kok thai seijak tongmano kok khursa hori suio khnai tongani khapani kiching chini subra jisu kristo bono chungno kaplai khlainai chung kaplai khlai phiok nai mathai simini kothoma kaham rem ni jisani tang sani simi tang bajaro chungno borok jerusalem o sok phai te tui prokhe thaistui hathaini bet phagi bo thanglaikha jisu aro sagri khorok ni rokno hai nei sai ro horkha buskangni a kami o thangdi aro sogui khena korai petwa busa marsa boma bai sa khajak noklaiwana amorokno khengai ani thani tubudi khoroksa sungkhe hoda amorokno samung nang jago nei sadi aboni loge loge na bo rohorwana adiari salangmani kok nang phaina bagi chomo ngo jayon kamino sadi nahodin ni bobagra nini thani phayo bo korai petwa o kajak korai petwa busa o kajak amai kichung mathai simani kothoma kaham rem nei jisani tangsani simi tang bajaro sijak no kiching jakaria samani o jayon ni busajuk tongtok di homano sayai mathai ke sao jayon ni busajuk no nang sadi bongkha soite mathang nai nai akokno mathai silia nai di jakaria bijap rem chukni tang chukuni nangukma kokno simiche mathai oro sisio mathai oro samani te johon bu samani abongkha kristo puila phaigra nani kokse nahorja kokngkha subra jisu te waisa phaipi phruni kok subra jisu puila phaibi khaksangni yabreni sakao kasa phayote bo khaksangmang na tobui phaigra kha bo lo phiprukhe korai kophur sakao se kasa phainai chobani yabreni sakao bo kasa phainai te waisa phaipi phru tamokhe bo khaksangmang tobonai baikhe male hamyarokno suklagai shaitan no mesene subranya teibi wan sukna jora kolokma bisi kolokma manjak sungsar tamokhe tini jorao bororok bai norjagui se tongkho subra jisu kristo norjagui tongkho bororok bai yasak jakya aboni bagi kaitor srai khlai sananayo sajla phirogui phaipnai bubakra angai hayungno naikol phainani bo puila ohao phaigra kha chuna phiogui mothangnani sumsokni tamokhe ulo bo phaiphinai hayungni bubakra ang phainani khanai tongani khapani kiching thangnai pandargo chung salaikha khnalaikha subra jisu kristo o hano naikol na bagui o hao bugra ha snam phainani bagui teiwaisa phaiphinai boni kathar busakno loge o teibi te aro soguinani bagui lamangkha subra jisu kristo no poito khlai mani bisingtui jakaria okokno teibi palman jagralia tini kwangma borok tongo
abna teiwi pal manjagya angbainai siman bitor sawo jakare simia gobon diari rok sana okokna teiwi pal manjak lailia angbaikha nei khana jani khabani kijing chungtini asuk no khana laikrasne buskani pandabo malai lai phisiona aro jungte bo kaitoni kok tharang teiwi kaham kam salainai sunglai kaito numai tongasthang hambai Kapani kiching belai belai ke hambai opana no khalogui nai tomani bagai te kaitoni kok thairok no khnaragui srengragui naragui tomani bagai belai ke hambai au jeng tinini pandani bisingti kaisa srengmung manrok laikha kungsuk nairok no kaitor naijagui maya koibi tangnai rok no khe kaitor khairogo kusugo tisao jeng kaitono poito khlainai angoi kongsugui kok sathai koroi kongsugui buino sak bogyarok angthai koroi jeng kongsuk khangkhe kaitor simi kebengo ahaya borok rok bo kebengnani chengo kongsuk mani abo buini khoti wngya baithangni se khoti wnggo koibi tangnai borok rok no khe jotono mahamjago tei borok Kristono kosol wngui thango hake jotono ma hamjago ma baikhineo ma lobo phari jeng okok thairni bagui jeng kaitono tabo hambai rolaine tei suribui pandano mathakon bwkhak thanglai siwana suribana afa kaitono no belai ke hambai nini kok thai haina hai jengno tini bwkhao katal srengmung rukha jengno kha srang rukha kha tongtho rukha srengmung katal katal rowo haina bagui no belai ke hambai kaitor nini opanda naitonai bwsarok no omo haikhe no pholani chamung katal katal rowui nung borok no phan katal katal rowui tongdi salbrum salbrum ni pholani himmao te afa kaitor nung borok no borokni samungo borokni srengmungo borokni tangmungo bebako no hamari rodi borokni nokni ongkhor thani nogo happhai thani bebako nungmangno naiwi tuidului tuisabui tongdi afa te borok no podre pod jengjal te bemar kotor rokni yakni phiyabui tongdi surima jisuni ungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk te bukhuk sung jotono opandano nai tomani bagui te kaitoni kok thairok no khnaragui srangragui tomani bagui hambai jeng tini asuk jora kheno mapai lagirasnai buskani panda jeng haina hai malai laiphinai aro bo jeng kaitoni kok thaino salainai srenglainai kaitono no ni nogo jotono tinini bagui hamari bai khobui tonasithang hambai Haidi thangnai panda Sakariya diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha si busoini kok khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Sakariya remchukuni tangcharo subrayung bini hano tamo khlainai hinisa a choproknai b möroknai c sokomornai d bial khlainai khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp SMS khlaiयै 8414859961 sahorpurno rokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply angai manwana Chini bwkhao tamo tamo tong saideman jolima naislema naiman yangma khamrema butharna musuma
bini no sak ni khlai na ni musuma akoro abo tirok no khibiya sak jesuk phano suri di sandi kabui hopung sapung sandi mangla संसारनि मपाइनायका वानसगैनो र नाय जासिदे ओ ताखरा बुखरा फाइबदे खाकी फिलदे Anisu braijisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o anisu braijisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o anisu braijisu nono ang suryo Nini besekango angle basana suya nini kok thairok nombo angle sana ranjaya sobraya no tidul yakhe angle komorui thana nini besekango angle basana suya nini kok thairok nombo angle sana ranjaya sobraya no tidul yakhe angle komorui thana o anisu braijisu nono ang suryo angle mang sa suya anilang mawala hayang baitang di anisu braijisu nono ang suryo ang lemang sa suya anilang mawala hayang baitang di o anisu braijisu nono ang suryo lang jadi Kosubai nangani beba saya rauna karjadi nitong tayo ana betul
ang jadi o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo o kai to thang sar si di ani fulano o kai to khatung raja si di ani langmano kupur ke susabui ani bekhano Nini fola bai chang sar diano Hamyano susabui ani lang mano Nini fola bai chang sar diano Kakatal wan sama katal mo chung ma katal anurudi kaito Katal, what's up, Katal? Mojung Katal, anurudi kaito. Oh kaito, ya paro nini. Chubanay anu lama funong na Tonglia hilig jak menakano tuyay Tong sinay kay toro kak jangge Tonglia hilig jak menakano tuyay Tong sinay kay toro
dorni ni thani bebo phang phang se ya pango kai to ni samai ti ni le sung man kha nang ma ni po hono phai di sung kholum na baya phai di masana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa meng phainai simia ayo kolok bo nai Sukhawo kai to ni sung sa sa sangsar khak sang ma phang pha phai di sung ba sari ra ba ra sa bai pi nai ham dak ma phai di sung kholum nai baya phai di masana jesa borok sugui thangkha hingkhe abo baikrupna bagui se sugo kongsuknai borok hamjak ma tong khe sum sok suda holop jagai thang hamjak ma karai khe lasi muro Hamzak matong khe saya rokno nakana muchungo Hamzak makere khe lasi mungruo Hamzak matong khe Kaitor sensar no Hamzak bini sazla jisu no roharka bona poito lai nai robi komolyan ma thang sakna Kaitor sensar no Hamzak bini sazla jisu no roharka bona poito lai nai robi komolyan ma thang sakna Hamzak mani khatong mani hoito khelai mani Hamzak motor ho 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 hamjak ma tong khe sum sok suda holop jagai thang hamjak ma karai khe lasi muro hamjak ma tong khe
จากในบรกเลลาชิมุนเรีย Boti sabai zolia Hầmจากในบรกเลขาลกมันต้องโก Bunyi ka hamang senayo ให้ได้ซึ่งหำจากในตอนแรกให้ได้จึงนากันในตอนให้ได้ซึ่งหำจากในตอนแรกให้ได้จึงนากันในตอนหำจากมาต้องเคชุ่มโศกสุดาพอลบจากอีทางโก Hamzak makırıke lasi mumruo Hamzak ma tong khe Chaya rong no na karna mucho Hamzak ma karai khe Lachi mung ro Hamzak ma tong khe